bạn xem bóng phôn tiếng Anh này chú chơi subscribe mình nhé mùi phong là mình nghe suốt nông ca tam đan video mới riêng để nhóm học chún chia bần to bần to bạn xem cơ rộp chùm riêng xua bóng phôn tiếng Anh này ai lâu dương bần to mà đòi mê riêng tìm pram hỏi để dương sắc xa nực nông tùa xịt cái đầy nực nông mê riêng này cứ chập đàm chôl tờ mê riêng xong khăn để dương cổng phôn tè chụp bố tờ càng tự đau này bóng nọ xài xong bình chạy tha nợ khăn xong nê tay xì cái đấy xong khăn bóng phót cư bóng nọ xa rai nì ảnh ấy lớn lục rù nọ mà rõm bóng phôn mà sắc xa bay chùm nọ chì sấn hồi vui tờ ô mê riêng tì phẩm mùi bằng dựng tờ sắc xa bóng nọ xa rai phù bà lục rù thơ tăng ọc vì vui anh bê ná chì xa rai chẳng dựng sắc xa bay chùm nọ liếp chọp xì cái đấy bình dồn biết nâng bình dồn này bỏ thiên chẳng dựng chạp đám chùm nọ tăng ọc nụ cư nợ cứ chọc mình toàn và cứ chọc mình toàn anh chẳng thì dùng mình này vì nó cứ lục rù quan đại này dễ lấy mà mắt rồi bằng phần nghe chạm ta clear chọc gì đấy cứ chia sầm nuôn bịa bịch đại dương sọ xê đam bay chọc pi tu ở pi gì đấy đá một rô tu gì đấy vì pro dương anh ai chân pi gì đấy đá máu cho tu gì đấy block và dồn bịa liềm đại mà đòn tê vì trong cả miền spin mũi cứ kéo chỉ một tháng clear chọc gì đấy clip chop sẽ đây mình miên lại cái nạn nào mùi smoke smile nhồi bom phun bị bạn dồn lại clip chop sẽ đây cứ bom phun chăm vô tại mà đòn vận tải nợ không sầm nề bị phía xa vì miên chuẩn nói mà chuẩn nuôn để riêng khóc lại bệnh tích bom phun sầm mỡ bạn những ai prà bị lời lục rù sầm đạn che sấn ruột cù chuẩn nắm bạn đam bấy nghi ruột không ca bị phía xa thấy nhé bị prà chăng việc khóc pi sầm nề anh tha thì bài bẩn vô trong thà sầm nề anh tha อธิบายปัญญุลบ่าวๆปราวถ่าดำ3ងាយស្រួលក្នុងការបកស្រាយបកស្រាយពួកយើងអត់ចាំបាច់ទៅពិភាក្សារកខុសរកត្រូវអីទេអញ្ចឹងបាច់ប្រើពាក្យហ្នឹងទេគឺប្រើពាក្យថាបកស្រាយប៉ុន្តែសំណេរពិភាក្សាគេត្រូវឲ្យយើងវែកញែកបកស្រាយអញ្ចឹងបានជាយើងត្រូវប្រើពាក្យដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការពិភាក្សាលើប្រធានបទឲ្យមាននៃក្បោះក្បាយនិងស៊ីជម្រៅជាបឋមយើងគួរគប់3សិក្សាស្វែងយល់នៅពាក្យគន្លឹះ ដែលមាននៅក្នុងប្រធានជាមុនសិនសូមបញ្ជាក់ថាកន្លែងនេះវាមានចំណុចប្រឈមគ្នាខ្លះៗដូចជាការបង្រៀនរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូមួយចំនួនលោកឲ្យរំលឹកពាក្យដែលត្រូវពន្យល់នៅក្នុងឃ្លាភ្ជាប់សេចក្តីលោកគ្រូអ្នកគ្រូមួយចំនួនទៀតលោកប្រាប់ថាមិនបាច់រំលឹកទេយកពាក្យដែលត្រូវពន្យល់បន្តមកសម្រាប់លោកគ្រូមិនហ៊ានអាលកាត់ 100%គេអត់យកពាក្យដែលត្រូវពន្យល់មករំលឹកនៅក្នុងឃ្លាភ្ជាប់សេចក្តីទេព្រោះឃ្លាភ្ជាប់សេចក្តីមិនមែនពន្យល់ពាក្យឯងចឹងណាដូច្នេះយើងចូលពន្យល់ពាក្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងពន្យល់តាមអ្វីដែលយើងធ្លាប់រៀនមកស្រង់យកពាក្យដែលមាននៅក្នុងពធានឥឡូវយើងមិនបាច់តន់ទៅកន្លែងហ្នឹងទេយើងមើលមករបៀបទៀតយើងក៏អាចប្រើឃ្លាភ្ជាប់សេចក្តីថាដើម្បីជាជំនួយក្នុងការវេកញែក ប្រធានបទខាងលើឲ្យបានក្បោះក្បាយនឹងស៊ីជម្រៅជាដំបូងឬក៏មុនដំបូងយើងគួរគប់3សិក្សាស្វែងយល់ពីពាក្យគន្លឹះបាទដែលមាននៅក្នុងប្រធានជាមុនសិនអញ្ចឹងបងប្អូនប្រើអញ្ចឹងទៅហើយយើងក៏អាចប្រើពាក្យប្លែកៗមកចំនួនទៀតលោកគ្រូចៃរំលែកដល់បងប្អូនឃើញពាក្យនេះសិតតែសិតសិតសឹងតែជាពាក្យដែលបងប្អូនអាចប្រើបានហើយវាពិរោះឧទាហរណ៍ដើម្បីជាប្រតិបដើម្បីជាប្រតិប បំភ្លឺផ្លូវឆ្ពោះទៅការវេកញែករកខុសត្រូវនៃប្រធានបទខាងលើដើម្បីជាស្ពានឆ្លងទៅដល់ការវេកញែកនៅប្រធានបទខាងលើដើម្បីជាមាគាឆ្ពោះទៅការវេកញែកបកស្រាយនៅប្រធានបទខាងលើដើម្បីជាយានឈានឬក៏ដើម្បីជាយានឆ្លងដល់ការវេកញែកពិភាក្សានៅបញ្ហាប្រធានបទខាងលើអញ្ចឹងទៅដើម្បីជាមធ្យោបាយស្រាយបំភ្លឺនៅបញ្ហារបស់ប្រធានបទខាងលើ យើងអាចប្រើនឹងបានបាទដើម្បីអីទៀតតទៅដែលបងប្អូនធ្លាប់ប្រើប៉ុន្តែកន្លែងនឹងគេអត់ឲ្យយើងប្រើពាក្យលន្លង់លន្លោចពាក្យមិនផ្លូវការឧទាហរណ៍ដើម្បីជាយានយន្តដើម្បីជាត្រីចក្រយានយន្តឈ្មោះទៅការបកស្រាយដើម្បីជាកណោជាកប៉ាល់អីអត់ទេបាទអត់ទេពាក្យមិនផ្លូវការពាក្យហ្នឹងហើយមួយទៀតពាក្យលន្លង់លន្លោចពាក្យលន្លង់លន្លោចដូចជាពាក្យលខោន ពាក្យដែលហាក់បីដូចជាកាបឃ្លោងឃ្លាអត់បានទេអត់ប្រើកន្លែងហ្នឹងទេ
nẹt khla đôi chia đàm bay chia chủng kiêng cao chai anh chàng rẽ xmây đọc cả bỏ sai ở đây biện nâng biện luồn lùng luồn lội đàm bay chia trò con ràng xây chai anh chàng rẽ xmây đọc cả bỏ sai ở đây biện nâng luồn lùng luồn lội biện là khao ở bà toán mong còn anh chàng dương bà đôi tà vây đà lục rù ao nên ta dương bà mình ọ dạng ná dương bà mình ọ hay anh ấy xong mình chạy ná lục rù mình đạc mau đòi áp tầm nào mặt luôn anh tê lục rù đạc mau ní cứ ta mình nhận ca sắc xa sao chiêu mơ sầm nê rồi bỏ riêng chú bong mơ sầm nê rồi bỏ lục rù nhạc rù mơ ạ tra cầm nái khơi kì bà biện năng mèn bần ta chỉ tu tơ lục rù khơi kì nỉ dông bà biện thoát mà đá đầm bây chi chúng nuôi đầm bây nghi sru hay đầm bây chi bật tịp đầm bây chi spiên mìa kia diên mà show bài nâng dù dù chuộng mà đó nghề bần ta ai bà bà 20 tiền bông con trăm cái này ở chú bà trăm ở chú bà rương rùm lệch biện còn lư rư biện bị bà năng á bong ổn, xem rap lục rú mân rụm lịch tề, à mân rụm lịch tề, nè, trong ngày lại tha đam bay chia chủng nuôi chui đào ca bị phịa xa vậy nhẹ nào bị thiên bảo càng lớn dương qua bay vô này này bịa, chót, nừng bịa chót, lục rú ở ở đại prai chẳng tề, hay lục rú mân hiên bạn để sai thắc khóc thế còn tại lục rú sừng kết mớ khơi thác kê mân đi dùng prà chúng bà con từ Akni vô là dạng mấy chui comment là cầm video nặng nãy dương chia lại cái này ball chia advice chia dục ball chia mặt tệ cùng chia cà ri cồn á ok cồn dương mình chop cho nói năng phần năng admin ấy bảo bạn vô lê bà con chăm vô tại mà đó hãy riêng prà là bịa đại lục ru ao nặng nãy riêng plak đồ ở dương riêng chim rán pon vô bịa cứ chia ca chấp vô bịa bị ba rứ bịa cẩn lư đại miên được nông bạch thiên vô mau cẩn chul hỏi số mình chia thả bịa bị ba nằng bịa cẩn lư khó khăn nè bịa là mình bị ba thế tai vô mau cẩn chul bị pro viết chỉ bịa cẩn lư ok bịa là chỉ bịa bị ba tai ở vô mau cẩn chul thế bị pro viết mình men chỉ bịa cẩn lư chẳng miền này thả nơi nông quần dồi bịa nẹt sờ xe trâu từ rô ở khơi bịa na đây chưa quần lư robot bật thiên là bọn miền này thả bịa nô cứ chỉ bịa rư đây chỉ bịa nom oi bật thiên nâng lịch là đây nom oi bật thiên nâng miền trò là nè đây nom oi miền ca bỏ xài cứ từ vô bịa nâng mà quần dồi nị dây mà mặt tiện nghe vô cứ từ rô bịa na đây chỉ hết từ rô bịa na đây chỉ phò miền hết rung ở miền Paul chẳng từ chắp bịa na đại bằng cò hát từ chắp bịa na đại bằng cò Paul anh à, chỉ bịa cẩn lư. Bất tai kê mình men bạn để sai thật thế đâu thể vô bịa cẩn lư chẳng to mình đây về khác bịa bị ba khác có dương vô mà bình vô đây đôi thà bịa ri chả sáp bịa song cả sáp đây rồi có bịa bờ lây đại viêm bị ba vô khác ba nẹt sờ xe tàu chui sầm rọp sầm ruồi aoi nẹt an nẹt snap rồi bỏ dương chẳng dương chắp với vô mà phần vô đài mền miền này tha phần vô tập bịa cần lư tề chăm đo vì nhia xá lục kêu nừng prap ngoài bóng phun score ta bịa cần lư dạng mạch bịa bị ba dạng mạch nực nông bên ấy lục kêu còn aoi vô phần năng sần năng á ok chẳng nghi vô mà nấy cứ chia ca song vô bịa cần lư rư bịa bị ba đài miền không bật thiên vô mà phần vô ba nè mong con mơ lộ rộp biếp trong ca sơ xê mong con dương khá sơ xê bình dô biếp riêng dương thì dây biếp cọ sơ nằm mà mắt dương tha riêng tổ loàn tật đeo ọt bù ruộng ọt bì ruộng bì ruộng bà biếp ọt chê lên biếp bà biếp xăm nhằm tật đeo nhưng mong con mơ nè kì riêng bà biếp nhẹ ốc dơ hoa dương dô biếp ấy mà bình dô dương đạp biếp nằm mọc khnông à phòn tà rạc xì nhà bà chịa ở hơi ná khnông à phòn tà rạc xì nhà đặt bịa nằng máu, prà bịa thà cư cả ấy, u đi ho thà son đi phiệp cư cả ấy, bà ai bịa cái nhé, anh ấy bịa anh ấy ai bịa đặt máu bịa ấy, nè anh ấy cư cá anh ấy miền này thà cùng oi anh ấy cư cả ri ai việt công pê hời việt tật đai pê hời u đi ho thà đôi ngày nó mà chủ, bà bứt mà chủ ngay mà chủ là nghiết mà chủ sai mà chủ mà tất nó mà chủ bệnh uột mà đòi chấm họ chết chắc là mà chủ và ha có cô nè tất cường và học chay chủ cào năng rồi lo cái gì họ chết chắc là vì chẳng ở bên miền ruột chết chấm sống nay đôi khi cái tàu ca này miền phía về chắc là chẳng chấm nhưng mà to tiền bà ri ai pịa cái nhé anh ấy ai pịa anh ấy ri ai pịa anh ấy miền này thá anh ấy sầm đầu lờ cái nhé
anh ấy chấm nai ai pịa thấy nhá chấm nai ai pịa anh ấy ri ai pịa anh ấy chấm nai ai pịa toán bà anh ấy sầm ta lơ anh ấy bằng hàng tỷ toán đấy mong còn anh ấy giang na vinh pịa ấy chẳng mỏ chấm buộc pịa ấy chẳng mỏ nhưng trong miền tây tham mong còn ông đi chọn việc thay xong mình chuyện chạy tam bóc thì sau được guru đại bằng riến chỉ tràn cho năm món ní tam rồi dạ ca sắc sa sao chưa được bằng được guru tam rồi dạ ca sừng kết được guru khơi thả bật thiên mùi muối cứ cầm ro lột pot bị bay nè cầm ro cái vô lợp bị bay vô mà bẩn chỗ nè pê khla lột đỏ buồn tại dù dù mà đỏ chiều ca pinh thì giống cứ pi biển pi hai nằng bảy mùi dù dù chuột mà đỏ tiệt mùi pi hai bảy nằng pinh thì vô mà bị đại kia vô mà bẩn chỗ của cái ấp trong chân pê nhỉ vì là cả nạn tha vì xăm nhám pê hai không cả nơi khác lột đỏ pram vòng ôn phải thì mình toàn bàn chúa bể pê khác lột đỏ pram không cả là nơi protein còn nạp rư protein bị phía xa đại dương đừng riêng nè à bị phía xa bị thiếp ní vì miền protein pi chẳng vì miền bị cẩn lư nâng bị bị bạc không nâng chân bên tai lục rù sông pram thắc cùng oi lợp pram cái này lợp pram bị tràn pê hơi chẳng suy ra lục rù thôi mày tử bọn con trâu pram phi vây chát bọn xuân ảnh sầm lăng mơ anh đã chỉ bị cẩn lư do anh đang mau bình dồn anh đã chỉ bị bạc vì ở trăm bạc gì bị bạc vì còn là châu luôn mau bằng pin này bằng thêm oi bật thiên này vì mẹ chỉ bị cẩn lư đại vân trong vinh ca bỏ sai rồi bật thiên thế chẳng nhạc sở xế chắp vô tại bị cẩn lư mà bình dồn. Ok cái này nè lục rù xong bị chẹt mùi tiền của cặp bất ai thập bằng phôn đằng hai bên tai che tập bị chẹt tới với còn ba chuyện hòn như vậy cứ rương thay vô bịa mau trở lại trở lọ ụ thì họ thà bịa là không bật thiên giới vì son thì phiệp mồn son thì phiệp mồn hái ca ạ thì vọt bạn hái bịa trong cào nước ăn tài ụ thì họ chẳng cho lục ụ thì họ đấy nè bạn son thì phiệp ạ thì vọt ăn tài chẳng việc đánh tam lệ riêng dương vô tam lệ riêng tài mình ai tu bình vô ăn tài môn thế chạm mắt là lại nâng được học nè vô bịa tam lủng đập lủng đào này pro thiên tích tân năm khi tu bình vô là à bịa thằng trong môn hay mình bình vô là cái đá hay mình bình vô mà đám nâng à vòi vậy ai vòi vậy ai bây giờ á thằng nâng ai được bằng phôn đăng ai còn là cùng dây xâm nhập phôn phôn dương sen tiết là toàn đăng ở lâu bằng phôn chăm thầm mày chăm tha bẩn vô tại bịa xong tổ bẩn vô tại nơi rồi bọc bịa thì ham bỏ sải snap cái này đi ham bỏ sải hai bẩn vô tam thạnh bịa rồi bọc vỉa nè bằng phôn khác hoàn toàn vô là bịa năng ạ bẩn vô tam thạnh bịa rồi bọc vỉa mình men oi đặt thạnh bịa thế nữa khơi là biết xe lục kêu ấy miền bao vùng cái chỗ đạn niêm côn là niêm kệ gia sạp ấy ọt miến thì ọt prá khó à nắng prá khó cái lái đây lục kêu prá tha bẩn vô tam thất nặng bịa miền này thả bảo bịa nó chỉ kệ gia sạp trâu bẩn vô với ỏi nâu ta chỉ kệ gia sạp đỏ đại bảo bịa nó chỉ niêm trâu bẩn vô với ỏi nâu chỉ niêm đỏ đại toán ấy bằng phồn cái này nắng ở toán á tập bất cả lại nâng viêm men chia cả lại mùi đại đôi tha ơi slap ruột thế viêm men tha chia cả lại ngô sầm khăn nó khó tận nâng đằng tật lẹ men thế vấn đề cả lại ní cái ăn quạt quế pi cổng rất này cả vô đằng rồi bao giờ thả tớ nẹt sờ xe nó scroll pịa nâng đại rồi thế ưu tiên họ pịa áp bị vót admin no tan là khiết áp bị vót admin no tan là khiết như này đặt nặng pịa với chỉ kệ rìa sập bao vi chỉ kệ rìa sắp dương phần dồn vi ở nơi ta chỉ kệ rìa sắp đó đại ưu tiên họ ta áp thì vót miền này thá ri chùm ra lụt loa trường lương tầng mục công đặc ca ri chùm ra lụt loa rư xê cái đây ri chùm ra lụt loa khóc hơi khóc bị pro áp bị ca áp bị xê cái đây áp bị hiếp ní chỉ bị bằng thèm đám đàm bây thua ở nơi khẳng mốc tâu chỉ niềm khóc đáp bắt ngọc nhìn cái này nó sầm khán ạ và hay bởi vô không video này là mệt đen phụ tùm rom lục rù bệnh chọc anh ấy tới hay dương đòi vì như sao vì dù tiền chứ vô là hời
lục dây mà đong tiền ai thằng này ní smok smai tít bên đây lục ruộng dây mà đong tiền u để họ bị đại dương vô mà bẩn chốn ạ bị vọt thằng bị chìm niệm ở sông tàu ạ bị vọt thằng bị chỉ kệ rìa sông tàu nát kệ rìa sập ạ bị vọt on minh nô toàn là khiến á cứ kệ rìa sập bẩn chốn loi tới kệ rìa sập tại đại nay rồi bao huyết bẩn chốn nay rồi bao huyết nâu tay chỉ kệ rìa sập tại đại toàn nói lại nè giấc ạ thì vót công phần dồn tham miên này thá ca đi chậm nào lột lót ca chườn lươn tầng mốc khóc hơi vì pro dương đã ca cả nã đã ca với tầng niềm mà đó khóc lúc ca chọn ạ thì vót xong đau lơ đi chậm nào lột lót chườn lươn tầng mốc nâu tay chỉ kệ ra sắp đỏ đài là xong không bằng phần dồn cái này nắng hay bờ toàn dồn cũng toàn thấy cũng toàn bọc chan bọc trắng dương nâng tầng lụng ất nực nông vị như xa nên còn tại chia ca sắc xa cùng rộng tay đề ok ai lời lục rưu bật chạy mà đó bật chạy cái này nâng thở tới trăm mà ba ở vầy đã dục mà bình dối chia cần sáu bịa rư khí trời pra bịa nòm mốc ỏi trời cái này nẹ sơ xê dương mùi chùm nuốn ai thả lập môn đấy mình tịch vào màn đấy ọt ban vô chất tục đã tê thả ta cùng bịa cùng lư để khôn vô mà phần vô nó về cho tu này ti chỉ bịa rư có chỉ cần sao bịa rư có chỉ clear đỏ bên chân còn ở qua là bịa nòng một tề nè còn ở qua bịa nòng một này tu nu chỉ clear có quạt prà bịa thập bịa tu nu chỉ cần sao bịa có quạt prà thập bịa còn ở qua là nè bịa nòng một nè còn ở qua là đặt bịa ri ai bịa chấm này ai bịa ai chăng ai bịa ai chăng mà hồ hai chăng mà quạt ắt quạt đi quạt ắt quạt bịa nòng một cái. Bản tai tận năng lục lục bị chia mình cũng học thông ngôn này còn đặt ha không thằng nào dương chỉ nè riêng sông này si chấm rỡ bị xét sập bậc cài để bàn mơ video này tìm và lòng sập bậc cài do chất tục đặt phong là lại nằng mà vi chia cần sao bịa dương prà bịa ha cần sao bịa thả trăng cần sao bịa thả toàn đấy bảo vệ chia cần sao bịa bảo vệ chia clear trăng clear thả ok xin cảm ơn phong chua cái này năng nhé cảm chua ok bản chương mong phong chua cái này năng nhé ok dương nào mà chưa nói tiếp lục lưu xong tầng một tiền nhé lời lục lưu chun ưu tiên hoa khắc lắc ở bằng phong khơi nhé là mấy người chua lời dương mới ưu tiên hoa mà tệ mùi lược làng thả mong phong khơi nhé mà tệ mùi lược làng thả ca bẩm pinh tiên ba rầm mây rồi bọc bảo vệ sẵn đó miên lạc cả nạc ạt ma này dùng ta ca ta nẹ dù là dạng nào chung phụ mặt tệ mi chốt phơ ca vế nhê đòi lơ cụ tiêu hò mà bình chuyện bị phía xa sọc phụ ấy mặt tệ màu tập mùi chăm thập năng ok nhưng chăng dương khơi thả ta dương cua phơ clip chọp sẽ cái đầy dạng mách bong phôn cực luôn này mà đại bế ní lúc rù prap tha phần dồn bịa đề cùng dây ta phần dồn bịa nè cái nhé chờ mơ nè nè ủ địa hoa thà trăng cần sao bịa thà khởi nhọn khởi lục lục prà bịa mình thà prà bịa nòng một ở trâu cái nhé trăng cần sao bịa thà ca bồng bình tiền ba rồng mây ca bồng bình tiền ba rồng mây vì mình men chỉ bịa tiệt tê vì chỉ cần sao thôi cần sao nên nên thà việc bất đồng với châu nghĩa là việc bịa chẳng vì cần sao bịa hay đó chẳng dừng bà biệt thả trong cần sau biệt thả ca bằng bình tiên ba rồi mày bà ca bằng bình tiên vì chỉ biệt tao bị miên ba rồi mày mùi tiết cô máu vì tao cần sau biệt thế nhưng chẳng dừng bà biệt nó mỗi trời tập bằng năng thế nè ok hãy dừng mơ mùi tiết và dừng cho cho biệt mùi tiết dừng đã ri ai biệt atma này dùng phô atma này dùng mình cần sau thế vì chỉ biệt bông bông bà chỉ mong sáng vận tay lục rưu lược bật chậm chè ai tập biệt đại dương vô mà bình chôn vì về dương prà cần sao biệt bạn bờ sân chỉ việc lấy dương prà biệt anh đang dương sầm quan nghi chạm chân cho tại tập biệt là bọn phụ riêng ban trào anh tới bọn phụ trẻ bị phe về nhẹ đời khuôn này nhảy nhá ok chút bậc clear u do cầm nạp phe trán clear mình của bạn cho lõm mề vì cho lõm đã cần sao biệt nên ta phe trán chân lâm ta cần sao bị bỏ clear ở tổ bạc chăm ấy clear cứ không nông cẩm nạp nông cẩm nạp cứ mà clear pi clear và bay clear bốn clear tăng bộc phê cẩm nạp chẳng tới
chẳng dừng bà biệt là trăng clear thà bầm ra mờ put vậy nhé trăng clear thà bầm ra mờ put miên này thà vô lúc bằng con ok vô lúc lại nâng từ ngọc này đó và hai mũi tiệt này lục rù nì dây bằng to tiệt nên cứ trăng thà biệt thà ca bầm bênh tiên ba là mấy nếu vì chỉ niềm phù miên biệt ca nơi bì mộc bà lục ca trên bầm bênh tiên ba là mấy vì tao chỉ kể giả sạc chúng đòi ra chọc ca nó về niềm chẳng dương bình chôn tao chỉ niềm đài cứ chia ca complex ca vậy rồi có phep rồi có xịt cái đây chúng ta bị tăng niềm vậy nhỉ ai mới bị atma thì giống như còn niềm đài chẳng dương đặt bị nằm một vị thằng một như là phep ca xịt cái đây chúng nó bị tăng niềm đài ơi ok toàn đấy bằng phồn bình đẳng ai lấy dương người ưu thì họ mùi tiết mà nu môi chùm luôn lực làng thá miên chùm này đằng cua từ ác nụ hoạt cả nghe ban chuột chạy ai mà nuốt mùi chùm nuôn tiết dồi thá miền bắp bị sọt cuộn tớp ăn vật cả nghe ban chuột chạy ta nẹt dồi chẳng na chụp cuộc cầm nứt chẳng pì ni chỗ vậy nhé đòi lơ cầm na hầm nang mau bình chẹt nhưng chẳng nhưng mà dương bị dồi chẳng mạch piẹt ăn vật cả nghe thế nhé ăn vật cả nghe chịu piẹt nhưng chẳng nhưng mà ăn vật cả nghe ní cứ chịu kệ rìa à sạm ăn vật cả nghe bảo ca ăn vật vì tôi chỉ niệm với nhảy tay anh ấy cứ ăn nụ vọt cả nghề chẳng viết kệ giả sản và vô viết khởi nhé khởi nghề bây giờ lấy miền này thá phơ sạc cam một phiếp nông một rồi bỏ ăn nụ vọt cả nghề miền này thá phơ sạc cam một phiếp nông một rồi bỏ chẳng bình vô viết tôi chỉ kệ giả sản vậy toàn đấy bông phồn lục rù lơ cái này nâng còn nói dương chập ở rong cái này nâng bù lục rù chưa thà bông phồn dương mà chuẩn nún ở miền pa nhà ấy thông đông và màn tê trong bình vô biết bình tay mà chuộc video bằng lục rú chặt ra nhẹ ở rong thà ô bị môn ở bàn chặt ở rong cái này nâng hay lấy dương khơi nhá dương đằng cái này để dương tờ cài làm ó hay dương cài tờ làm bây ở dương rít chùm ra và bạn thấy cái pháp thà ham bẩn vô bị ba tờ chỉ bị ba thêm và ham vô bị nghe nghe tê bàn tay ôi bẩn vô tờ chỉ bị ba và cứ tờ bẩn vô lời nghe vô cái này chẳng gì ơi bằng phần dồi vậy, bịa đại dương chập vô mau phần dồi u thọ bịa nắng bị bạ dồi, sao ta phần dồi tới ơi về rất ta bị bạ dồi thay tiền khó, kia trong bàn chẳng ấy, bịa nắng nghe sợ, tao về phần dồi về tao chỉ bị bạ lơ đàm, ok, ok phần dồi chẳng ấy, phần dồi bịa cứ chỉ cà phê bịa cẩn lứ rứ chỉ co chỉ bịa bị bạ nắng về tao chuyện bịa sầm rai muối đại nghe dồi đập bàn dồi ăn tận này các bạn. Ai lời lục rù ai bình chô lục lại nhìn tịch một lần dân chô đó cho nó mùi tiệt bông bông hai chung ngọt là lục rù hai ấy có vì bẹp con ấy à rương tha niêm kệ giá sắp bờ biện nó chỉ niêm bởi dô tầng niêm vinh bờ biện nó kệ giá sắp tờ kệ giá sắp vinh hai ấy có khoa khoai rương nâng mòn mà lấy lục rù tức là nghe mơ tình này mơ cái này này lục rù cục hỏi mơ nông bật thiên là bọt muối vì mau tàng chẳng ọ thân ạ bị ọ bần tay lục rù xông lơ tài niếm hay nâng kệ giá xa bè dù mà bần chồn các bất vì miếng côn nâng niếm vì miếng kệ giá vì xe hay tiệt bần tay dương mạnh dây đó nâng thế vì bên chẳng ai bể chẳng dương dây trầm niếm hay nâng kệ giá xa ưu thì họ bật thiên dương chẳng mà xông tỏ là lục rù xông cụ ở việc tùm nôn tình chia sài bằng phôn á ok đầm bay ở bom phôn thuê ấy cái đòi tờ cam miên hai phò bần bom phôn từng ở kia chưa hãy ăn được vọt tạm ủ thọ nít bật thiền chẳng là không bật thiền bom phôn tờ chạm tha đầm bay khai chưa bật thiền mùi ban bị tờ miên niêm là không năng và bị tờ miên kệ giá sáp là không năng ủ thì họ anh ấy niêm anh ấy kệ giá sáp bao từng ở kia bẩn vô niêm ai vì tranh luôn tới chỉ kệ giả sạp bẩn dôl kệ giả sạp ai vì tranh luôn tới chỉ niếm bật hiên năng bảo kê an hay vì phiệt khó hơi vì tật lọc tật lần á vì tật lọc tật lần phố ấy bẩn dôl biết còn là thơ ấy biết ni về tới chỉ nghe tê mình ai tự bẩm lại thân nặng biết rồi bảo về tê biết rồi bảo kê chỉ niếm bẩn dôl ở tranh niềm đó đài biết rồi bảo kê chỉ kệ giả sạp bẩn vô lo chén kệ giả sáp đó đài là tớ vì ắt bắt ắt từ nay rồi bảo bật thiên kê tớ vì mình với ai bật thiên rồi bảo cái khóc mà muốn toàn cái này nắng và ok
chăng nè lục lục xong bị chẹt chăng rồi bằng phôn từng học nia dương chul và lục lục bị chẹt tập năng thế học cẩn à lấy dương mới bận tỏ tiền còn chỗ này bật thiền còn chỗ này bật thiền lục lục nghe chỉ pí đời xa là không sầm nề bị phía xa đấy vì miền pí cứ miền sót hay là bìa thiệp bật thiền mỗi năng bật thiền pí chăng lục không cạn này bật thiền bị phía xa sót bằng phôn mơ nè kia chăn bao bị nòng mộng như mày sau đó tam ca bận chul bìa khang lớp bật thiền miền này thả ok đối ni mặt tệ hàng lơ miền này thả chứng kì ắt prà vậy đó nếu không sầm này bị phía xa sót kì prà bị bẹp nặng bị nón mốc á hai chấm dương chuột trồ màu xịt đây hàng mộc hàng mộc tiền máu bằng phôn dồi hái đặc biệt phơi viền á lấy dương mơ bằng to tiền bao bật thiên bị phía xa bịp thiệp kì đạn trẻ bằng phôn mơ cái này như mền tên á à bị phía xa sót sau khoe và khoe à bị phía xa bịp thiệp nè trong hai dương ở trẻ phá bịa và năng ảnh hãy lấy dương mơ nè sớp từ tam ca bình dồn bịa khẳng lớn mà tệ ti mùi mà tệ ti mùi ti mùi ti mùi nì mơ cho bạn miền này thả hai mà tệ ti pì với miền này thả mà tệ ti pì miền này thả bình dồn tàng pí đó tàng mà tệ ti mùi tàng mà tệ ti pì bình dồn lại tàng pì ok hai phá bịa đôi lực rung chân tờ mình khó tên á phá tờ lúc rùi chùm rất chùm răng mà ở hai xùm rất chùm răng mà ở hai mình chết đặt tạm chất nâng khơi thế chẳng bóng phong prao tao cọc đau mình thôi bạn đôi này cũng nất tì mũi miền này thả cũng nất tì bì vấn miền này thả cường chẳng á bình dồn này bật thiên là không xùm nế bị phía xa bật thiếp cọc chân nam à rương tha bình dồn này là không bật thiên bị phía xa bật thiếp miền bì bật dồn đang mặt tại tì mũi bật dồn đang mặt tại tì bì chẳng dương trao prao bị chong ở sửa bố ở xa chẳng bỏ ok hai xong bị chạy hai bị chạy tiết nè bắn bỏ sai cả lại nâng á xong mơ hai cái prai chi bằng toàn cả lại nít khó ná hai chi cả lại để kì bật cắn á kì đọ bằng tụ ná xong mơ ham bỏ sai ham lực ụt đi hò nè vì nằm miên sợ bài năng tiết ná nhưng xong mơ nè này thuộc sợ xe nhìn chẳng xong mơ ham bỏ sai miên này ta ham giật dây bẩn dồn này bật thiên là hô đọc buôn đọc bật toàn nè khắc miên thế bật lẹ miên đăng các bạn của tôi đây bật lẹ vô tam và tôi này nó khơi khó ọt bỏ xài thế ọt miên màu tiên hai tiên phong tiên ổng nạc tiên ổng nang ụ tiên ho ấy bởi dương cả lê từ mơ sừng cung bởi dương cả lê từ mơ ấy khlâm xa bỏ xài ọt miên vô mặt dây cả lại nâng tê cả lại nâng kia ở trong bàn cả bỏ xài thế chăm bẩn nâng chúng lục lục nằm từ mơ rồi biệt thờ bạn nằm từ mơ rồi biệt thờ mong muốn mơ cái này như ở dồn á phun dồn này bật thiến đạp phun dồn này bật thiến cứ chia ca vô bịa riêng đại phun dồn ban ở không phun dồn bịa vô mà chủng nuốt bịa đam rồi bỏ vì vĩnh hơi lên khơi vọt từ miền bịa đam nuốt tiết hơi mà đoạn tiết phun dồn này bật thiến cứ chỉ ca vô bị riêng đại phần dồn bán vô mà chúng nuốt cho bị đàm rồi bảo vệ vĩnh hơi lên khơi vọt tầm miến bị đàm nuốt tiền hơi xong mở tiên ba rồi mày chỉ bị đàm để dương vô mà phần dồn nít chỉ bị riêng để dương phần dồn bán kì ao vô à bị riêng đại phần dồn bán vô mà chú chố cái lại năng vĩnh hơi có vệ nhận vô tiên ba rồi mày nít vô có vệ nhận miền đây than lên khơi vọt tầm miền bịa tiền ba làm mày tiền thái khơi đại bịa riêng đại phần dồn nè bịa ạt mà này dùng nấy bịa phần dồn này bịa thiên lên khơi tiền thái vô vị chánh vô bịa đại phần dồn ban đấy mà đặt chùm nô cái này năng quỳnh bằng cao ban tôi chia phần dồn này bịa thiên bị pro ấy hạt ấy chạm bạch trời ơi phần dồn này bịa thiên bị pro khai dương tờ xe bụng nọ sai khó ở toàn dồn bịa thiên chẳng ban chia kỳ tròn tròn ở dương dồn bị bịa thiên dân bây giờ dương dồn bật thiên cho bà hỏi dương tư sửa xe bầm nọ sai đại chưa cả lại khlâm cả lại khlăng cả lại bật tụ trào nó vì ọt khó vô dương dồn bật thiên con tay xua tham mạch bằng dương ọt dồn bì bật thiên vì bụt bật thiên vì miên bằng cóp nó bị cẩn lửa bật thiên vì miên bằng cóp nó bị bị bạ nhưng tư bẩm môl vô à bị cẩn lực bị bạ nó vô màu bẩn dồn tư chỉ bị rí hào vô à bịa cẩn lưng nâng cầu bên cháu vô à bịa đại phần dồn bán vô mà đại bên máu vô bờ thiên bát á vô bờ thiên bát á à lỡ ụt thì hòn chè ụt thì hòn thà lục ru nhảy bịa mà kia chọn nhảy bịa thà
nông niêm dương chìa bộ rốt thay thân ô xa xóm trâu tài miên phiết tà rạc phiếp chung bộ khí tư anh tư mọc bọn bọn chuộc biệt phiết tà rạc phiếp chân trâu tài bình dô là năng ngồi tư chì nây rìa hai cổ quên về chân dọa biệt rìa nhung dô mà đạc lại năng mọc phiết tà rạc phiếp cứ phiếp sở lanh rộp an khí tư đôi bọn bọn đôi sở lanh khí tư đôi bọn bọn chân cổ quên phiết tà rạc phiếp chân tư krau tư tư krau là bọn tư vô à biệt thiệp chứ bọn bọn dùng mà đặt cho lọc máu bọn dùng này bật thiền bạc tôi chỉ nghe dùng là bạc anh nâng á bọn dùng này bật thiền tập bằng nặng ọt miên trơ ca bọt xài hồ khai về hình lại ấy tế ọt ọt miên trơ ca ụ tì hò ấy tế ọt ọt trơ ca tế bọn bọn dùng lếp bằng nặng thầy lâu đầm bây canh để chụp bạc xong mơ rụp hiệp này lúc rụp ốc bọn ma tha bằng toát bỏ cái lệ cái lá này cứ chỉ bật thiên là bật mùi chỉ bật thiên là bật mùi bạn hình chẳng nếu không bật thiên là bật dưỡng miền biệt bị bạc bì biệt cần lực bì bỏ cái hòm này nâng bỏ lưỡng đầm nàng ở biệt cần lực hay bỏ tay mệt này đầm nàng ở biệt đau rồi bỏ bật thiên đại dương mình vô mà bình dụng hình chẳng biệt đại dương vô mà bình dụng cứ bỏ cái hòm bỏ cái hòm bạn bỏ cái hòm hay mùi tiết cứ bỏ lưỡng vì bố viên chỉ biết cần lực, viên chỉ biết bị bạc. Nhưng chẳng nợ bê đề bóng bóng bình dụng bỏ cỏ hóm vì chênh bỏ khắc máu. Bỏ khắc máu đầm nang ở nơi riêng. Bỏ khắc máu đầm nang ở nơi riêng đã bình dụng chênh bị bỏ cỏ hóm. Nhìn này thả à cỏ hóm ní, bình dụng chênh máu bàn bỏ khắc máu ní. Bạn chúc bỏ lương bình dụng chênh tập bỏ ấy. Chênh tập bỏ trùi chê. Rồi gọi dân hạ bò bài tòng, bạn chênh tập bò bài tòng. Mình chẳng à bò khám mau nâng bò bài tòng này hả kì hào bịa rìa. Tại bình dô bàn bị bịa cần lực rồi bảo vệ. Đồ chứ này, nâng bê đài bình dô này bật thiến xong mơ ở chỗ bác. Bê bình dô này bật thiến kê lên bà à bịa cần lực này tiệt hơi. Xong mơ ná, kê vô à bịa rìa đài bình dô này, vô tơ chùm nụ chỗ. Vô tới chùm nụ chỗ. Vô à bị rìa nè. Vô tới chùm nụ chỗ. Nè. Nì chùm nụ chỗ. Ê nhé. Chùm nụ chỗ. Nì hai kì hào tha. Pôn dô nây bỏ thiên. Pôn tài. Vì nào mình pôn tài tiên á. Pôn tài. Bông pôn sẵn kết mơ cả lãnh nì. Nờ bê đại dương vô bị thamay. Tới chùm nụ bị cha. Nè thamay tờ bà nè chắc tài miên phòng rồ mò. Nè thamay tờ bà nè chắc tài miên tủng nò. Đôi khá nè. Nè phê đà dô biệt thamay tờ đạc chùm nô biệt chá. Vì chuộp khá nè chùm mô à biệt đà dương ọt dô mò bình dô nè. Vì chuộp khá nè à cà lái nè. Nè à cà lái nè. Cà lái nè bông phôn mờ chú bà. Phê đà an tờ vì rụt lẹ. Đo cà lái nâng rụt lẹ. Đo cà lái nâng rụt lẹ. Mình này thả đo cà lái nâng vì hạc bay đôi chỉ chô. Nông thẳng nặng trên nẹ sơ xê xùm nê đọt chlát với vị ứng với. Trâu thầy chết bào sâu vị thi rồi bỏ dưỡng. Thêm thôi bình chinh bình chô xùm rách xùm ru. Trâu chăng chăng trâu chúc chúc trâu chai chai. Trâu thêm thêm trâu thoi thoi. Rách chân nà cả lại nâng. An thơ gồm ôi chú cô. Vân tá mình ôi bắt ách tình ấy rồi bỏ tập hiện tìm. Ai thêm bị ấy. Ai đọt bị ấy chính. Thơm mấy ôi vía. Xong hết xong phó cái này nâng để ăn thức của mọi vị chú cô. Chẳng cái này nâng xong bọn phôn mơ ná. Cái này nâng ạ. Cái này bị thức mấy. Từ bạc bị chạc nâng xong mơ mình tên. Tao chết thay em thôi bị chân bị trộn. Hai xong nô xua thang. Thôi mấy tôi lục rú. Vì chỉ tếp có xoay này phía phân bật sắp bọn bọn phôn. Lục rú có bỏ bạc như vậy đấy. Bọn tay xong lực tức chất ở bọn phôn đó. Khi nên riêng ạc nó vọt hết cọt cho năm cái này lục rú như vậy. Bê thơ dương bà râm dương bà giặt cái này nâng. Hai bê an bọn át bọt bọn lục rù nhạc rù dương. Riêng cho mùi lục rù nhạc rù dương. Dương trâu tay sẵn kết cái này nâng ở mẹ tên. Sẵn kết thơ ổ. Cái này nâng lục rù khí nhóm nhạc rù khí nhóm gọt pra bịa nhận mạch. Cái này nâng bàn chìa an tâu hạc bây đức chìa mẩn chì côn. Sao bình dô này bà thiên gọt lôi mong. Ta bình dô này bà thiên chóng an tâu đức chìa. Vì ọt dô lần ấy trâu rộp chùm nọt xoay bọn dưỡng hai cài bài viên á lấy sân khâm tha cái lấy nhé chui bọn bọn bàn chả rào lấy lực rưu chung ưu tiêu hoa chạy sạch nhưng tầm mơ ưu tiêu hoa mà tại mùi lực làng thả
Tại đây là nét ca bằng bình tiên ba rồi mây rồi bỏ bảo vệ thần đó miền lạc tầm nạc ác mà nì dùng. Và lúc rùm mình châm nay bê an bị bằng cọp thế. Nhưng chẳng dương bình dồn bịa. Phụ ấy bình dồn này bật thiên vì cao lăng tầm bán to tầm miền bình dồn bịa. Chẳng dương miền bình dồn bịa. To tầm miền bình dồn bịa bằng miền bình dồn này bật thiên á. Chàm tục mình ai chọn miền bình dồn bịa hay miền bình dồn này bật thiên thế ná. Phải giá tất miền bình dồn bịa tại miền bình dồn này bật thiên ọt bán thế. Mình ai chọn chân năng hay chênh xâm lo bán thế ná. Vì tao miền chân năng sân bằng xa lo chênh mạo bán. Và nhưng chẳng dương mơ nè. Bịa tiên ba rồi mấy. Xâm nào lờ mà ha bò rì chạ đang trắng. Rồi bọc bà bồ thị sát tù ông bà về sân đó. Đại chỉ tù ông bà bồ thị sát. Chồng này ai bịa. À thma này giống. Cứ chỉ ca kích tay bà giói bà tọc luôn. Mình kích đó sốc tốc rồi bọt nè đợt tầy. Xô mơ bò phò. Lúc rù đã bò khám màu ní. Đồng nàng ở nơi rì rồi bọc bò gò hóm. Bò bài tò ní. Đồng nàng ở nơi rì rồi bọc bò. Hòn sạp bạc ní. Bò sạp bằng lô. Nhưng chân bông phôn tự ọc đi mời đi. Bê bình dân này bật hiện. Đôi ní mà tệ kháng lơ miên này thà. Xôm mơ hay xa mai rút phía bọn dương mình. Ở dôn tự ọc đi. Đôi ní bật hiện miên này thà. Mà tệ kháng lơ miên này thà. Ca bỏng pinh mà ha bò rì cha. Tiếng pram rộ bỏ. Bà huê dân đó đại chỉ tu ông bà bồ tí sát. Cứ chỉ ca kích tay bà giói bà tọc luôn. Đôi mình kích bì sốc tốc rộ bỏ. Nẹ đột tẩy lời. Ní bình dân này bật hiện. Thôi bài bản năng. Bạn ta bóng phôn sẵn kết cho mùi lục rù. Sẵn kết. Tha nợ khăn ông bình dồn này bật thiên bọn lục rù ní. Vì miên bịa khlắc đai bật thiên ọt miên nè. Đai nợ khăn ông bật thiên ọt miên nè. Nhưng dương thèm. Dương thoi. Dương đọ. Dương bật chân. Dương bật chô thơm ách. Ôi kì an thơ kì dô lạ bàn. Cùm non dương thập bản năng thề. An thơ kì dô lạ thà bật thiên nâng chong ai bỏ sài bì ây. Bật thiên nâng chong ai nghỉ dây bì ây. Thập bản năng thề. Tạp năng thì bình dồn này bật thiên đó bông bồn. Ok. Lúc rưu xong thì dây hai thì dây tiết. Mình chạy hai mình chạy tiết thá. Bởi tuốt bay chìa. Lúc rưu nè cừu dương bằng riêng là o bân na cả đáy. Bởi tuốt bay chìa. Riêng cho bọn dương không bình dồn là o bân na cả đáy. Bân tải. Bởi sân chỉ dương chỉ nè sở xe khuôn anh. Mình miên phiếp viên vây bân bỏ sọc. Nông cao ra chân á nữ. Sna đai rồi bọc luôn, bọc cọp đôi sơ vị thị thế. Xâm nay rồi bọc dương nâu tầm miên bà nhà hà đồ đai lạ. Dân trâu chạy thèm, chạy thoi, chạy bạch chênh, chạy bạch chô. Pra sơ vị thị ra chạy ná. Thôi mạch ai xâm nay dương lọ. Tam rồi dạ ca ạm vọt. Tam rồi dạ ca sân kết. Tam rồi dạ ca an. Ôi bàn chào. Bạn. Nhi mong phôn sân kết mơ cả lạnh năng ná. Đại lục rung dây tha. Bê khá nè, đôi nế nế, ca bùng pinh. Ca bùng pinh, chẳng ca bùng pinh. Mà ha bò rì chà nè, cái nhé, mà ha bò rì chà. Chẳng cả lấy nâng đòi xa bịa. Chẳng dây tha bảo bịa đa ẩm. Hai nâng bịa thơ mây, vì châu cho mùi khá nè ban đòi mình chứ cố. Mạch ra chứ ngọt ấy nhẹ nhàng thế. Nhưng mạch màu dây tha ca bùng pinh. Nâu rô mà ha bò rì chà. Ê mạch chẳng có ban đấy, bà xin dây dương an. Tớ vì xong hai thói lấy, mạch thay mạch thói ok, ở đây dương mơ ưu tiêu hoa mùi tiết cho là mấy ơ càng thầy chú bà. Mà nụ, miên mà nụ mùi chùm nuôn lợt làng thá. Miên chùm này đằng cục buộc tớp ạc nụ vọt cả nghe bán chụp chảy. Ai mà nụ mùi chùm nuôn tiết dù là thá. Miên bóp tì sọt cục buộc tớp ạc nụ vọt cả nghe bán chụp chảy. Anh ấy bị phía xa priệp thiệp ná. Được rưu xong phần dô là bị phía xa priệp thiệp. Ta bực phía xa priệp thiệp kê sẽ phần dô này bật thiên nhẳng mạch. Bọn phôn mơ bịa này dân bình dồn là hai ná. Bịa chùm này đăng dân bình dồn màu bò khó khóm. Bịa ạm nụ vọt cá nghe dân bình dồn màu bò ai thập bò khiếu. Và hai bịa chụp chây dân bình dồn màu bò khó máu. Bịa bọt bị sót dân bình dồn màu bò bày tòn. Bịa này bình dồn mình buồn bò khó khóm. Khiếu khó máu nâng bày tòn. Chẳng mơ dân bình dồn này bởi thiên nhận mệnh. Hai cái bị chạy sân. Tại cái miền bị chạy mùi đài. Cái thà bị đỏ đài đỏ đài là mình bạch bình dồn tê. Bị đỏ đài đỏ đài là cái ọt bình dồn tê. Vì tuôn khá nế. Ông thì hoa bóng phôn sẵn kết mơ bị thà. Ảt nụ vọt ca nghe. Ảt nụ vọt ca nghe miền phò màn đòn. Ảt nụ vọt ca nghe miền pi đòn. Còn ông mà tệ tì mùi có miền. Mà tệ tì pi có miền. Cái ọt bình dồn pi tê. Tích tên nôm cái bình dồn Ảt nụ vọt ca nghe pi đòn cho. Ở tầm mùi ấy. Còn ta nợ bê bình dồn này bởi thiên kê ọt khơi bị ạ nụ vọt ca nghe tiết đê. Kê khơi tại bị ấy.
phơ sạc cam một phía không một rổ bò chẳng với nhá bà miền đây thá nỉa tai pê chùm nua pê bình dồn này bà thiên đó ná bông bông trâu chùm nua hai tầng pi nâng ai mẹn miền đây là thế nhóm chập vô tầm mùi mà bình dồn nhóm nhóm chùm nua tầm mùi thế à mùi tiết ọt khoa nô mình kịch chẳng nghe hãy lời tầm mơ ủ tì hò nì ủ tì hò bông bông mơ chứ bác anh ấy còn là lục rũ đặt màu cắt clay đấy ná nè lục rũ cắt clay đây lục rũ cắt là bịa nhè nhây bịa bọc qua bịa ấy cho là ơ làm mấy nông cụm non tập bình dồn tập bình dồn này bình thiên mùi ấy ná tầng ngọt này á dân dương mơ nè mình bị chạy hai bị chạy tiền á bịa chùm này đang bò gõm bịa ăn vọt cà nghe bò khiếu bịa chụp chây bò khmau bịa bọc bị sót bò bài tòn hay bịa ăn vọt cà nghe vì miền pi đón nông bình thiên pê bình dồn này bình thiên chùm nuôi tầng pi đón mơ ở chỗ bạn chập đào chùm nuôi trộn đôi ni mà tệ tì môi miền này thả thời nhón kê an toàn khoa mà tệ tì pí ấy kê khoa là mà tệ tì môi sần kê khoa là mà tệ tì môi sần mà tệ tì môi miền này thả mà nuôi dương lục tra tại miền xịt đây che đằng rư cà vô đằng prakop đòi sạch tệ sam pan chỉ nhé tơ sạc cam một hiệp không một robot bọc luôn tổ tổ bán nở phao lọ prakop đòi xịt đây rì chấm rán kê nhé rí ai cũng nứt tì pi miền này thả mà nuốt dương mà nẹt to tại miền sầm mặt tập hiệp đại cao trên pi ca anh vọt chỉ rưỡi rưỡi tớp sạc cam một hiệp không một robot luôn bàn nâu phần là o prakop đói xịt đầy rì chìm rạn ai lấy guru xong này dây ta mà chân nói gì à so bỏ kiu à so bỏ kiu bộc phục đam robot viết trên mà bị pi ấy bộc phục đam robot viết trên mà bị pi anh vọt cả nghề nó vọt cả nghe miền bờ màn đỏ miền pì đỏ anh nó vọt cả nghe không mặt tệ tì môi cỏ miên anh nó vọt cả nghe không mặt tệ tì pí cỏ miên pê bẩn dốt tại môi tê tại pê chùm nụ chố nhưng mà bông bò này chùm nụ chố tẹt pì nị hơi chỉ ở vai đại lục ru nị dây không slide môn nị thá nở pê bẩn dốt này bật thiên trâu chùm nụ tẹt pì trâu chùm nụ chố tẹt pì toàn đấy bà con sừng khâm thật toàn á cái này nè vì ai ha bà con dương mơ mình ban cọt chân nam ở miền tây thế ai nữ chân lòm á chân bà mình toàn chúa xong mơ vì tàu nâng làng quanh mơ cái này nâng xa thôi còn tịt mơ làng quanh phù lục ru lùm ắt ở hai và lục ru lùm ắt ở hai ở con bà con dương bàn to tì bình chọc hơi hay bà con dương đại bàn to su riêng to tì bình chọc chỉ mùi lục ru xong chui comment khăn trao lục ru chẳng khơi mộc nè để riêng bật bà con chẳng khởi nhà riêng bất bất còn hai sừng khâm tha video mới này đồng bàn rùm chấm này nực nông sạc mà phê riêng sâu từ bọc bóng ôn tiếng ọc này hai con mình hiên út luôn thay chạy lập bầy dây đai bờ sân chìm miên chấm nọc chấm nọc nà môi khó chí công cùng sọp cục trông trôi rồi có ca pra bị bệnh ca này dây tớ nụ bạc bò đòi bạc ca nà môi xôm bóng bà đại chí côn bóng ôn tiếng ọc hạ chia sáy hơi nâng châu ruộng một bình mình thêm rịt côn không này sẽ thập bản á đảm bây côn không ai chùm nón cao tờ tùa ban chùm này đang bình lên trầm trớ bà cóp đòi thôn thiên mà núp đại miên sắc đàn hồn bộ xong ọc côn bóng phôn tầng ọc nha xong rạp ca dục chật tục đại riêng sốt xong chun po bóng phôn tầng ọc nha chục chây nông ca sắc xa chục chây nông sắc ca một hiệp ca nghe sốc cập hiệp là o sốc vật tập hiệp cổ ca thua đầm ná cổ nha bì khmai đăng khmai chai rầm lê xong ọc côn tràn xong chùm riệp lìa.